Esta mamá gata solo quería hacer ejercicio. Mientras tanto, este gato solo quería acompañar a su humana en el baño. Esta gata solo quería afilar sus garras. Y este pequeño solo quería su premio. Los hermanos gatos siempre peleando por nada. Este solo quería rascarse. Esta mamá gata quiso llevar a su bebé a dormir. Y este último vivía en lo más alto del refri.